Ini adalah keyboard Bluetooth murah dari brand Gojodok yang ternyata lumayan oke dan worth it buat dibeli. Dibanderol dengan harga 142.000, keyboard ini punya desain super minimalis yang kelihatan estetik dan enak buat dipandang. Sekilas, keyboard ini mirip sama desain Magic Keyboardnya Apple yang harganya jutaan ya. Karena bisa dibilang ini versi KW-nya gitu. Kalau di deskripsi produknya, fitur utama keyboard ini adalah dual connectivity-nya, alias dia bisa connect via Bluetooth di 3 device yang berbeda dan juga bisa connect pakai dongle USB. Waktu buka packing kardus ini, sebenarnya ada yang aneh ya. Di sini diberi sejenis lembar petunjuk, tapi justru ini lembar petunjuk buat produk lain. Jadi perlu agak mikir dulu, ini gimana cara akses fitur-fiturnya. Oke, jadi pertama pastiin dulu baterai udah kalian isi di tempatnya. Device ini pakai baterai A3 2 biji. Setelah itu, switch tombol power ke arah on. Nah, kalau mau pakai dongle USB, gak usah ada settingan tambahan ya. Tinggal colok aja dongle USB ke device kalian, terus tekan FN dan logo 2.4G. Kalau untuk konekin ke Bluetooth, pertama, tekan dulu tombol connect yang ada di bawah keyboard selama beberapa detik, lalu tekan tombol FN beberapa detik. Terus tekan tombol salah satu icon Bluetooth yang kamu tambahkan. Bisa device 1, device 2, atau device 3. Nah, setelah itu cek koneksi Bluetooth di device kamu. Terus konekin ke keyboard Bluetooth. Sekarang kamu udah bisa ngetik di device kamu pakai keyboard ini. Nah, kalau kalian mau pindah device, tinggal tekan aja FN plus device yang mau dipilih. Selama coba keyboard Bluetooth ini, aku paling suka sama estetika desainnya ya. Tampilannya elegan dan minimalis. Cocok banget buat kalian yang cari keyboard minimalis buat memperindah setup kerja kalian. Walaupun dari segi material dan feels mengetik, keyboard ini terasa biasa aja ya. Build quality-nya jelas dari plastik. Udah tertulis di bagian bawah keyboard kalau produk ini dibuat dari bahan ABS alias plastik. Setelah dipakai ngetik dan diraba-raba, keyboard ini emang berasa plastiknya. Tapi nggak yang ringkih sih, ini masih berasa lumayan solid lah. Kayaknya ini keyboard dikasih semacam pemberat ya di dalamnya, biar berasa lebih kokoh. Paling di bawah tombol spasinya ini sih yang kadang agak wibbling pas aku pencet agak keras. Solusinya gampang, tinggal kasih bantalan yang agak soft aja di bawahnya. Contohnya tisu. Touch keyboard ini juga relatif sedikit agak keras ya daripada keyboard-keyboard bawaan laptop pada umumnya. Atau keyboard dari brand-brand ternama, misal Logitech. Tapi bukan yang keras banget sampai nggak nyaman buat dipencet ya. Kalau untuk kebiasaan ngetikku, ini keyboard masih oke. Tingkat kekerasannya masih acceptable lah, nggak sampai annoying. Jarak antar keycapsnya juga masih normal dan mudah buat penyesuaian. Pas nguji pakai typing test, aku masih bisa dapetin skor 82 word per minute dengan tingkat akuransi 95%. Mirip-mirip sama hasil typing test pakai keyboard laptop HP Envy X360 yang biasa aku pakai. Overall untuk harga 142.000, keyboard ini nggak mengecewakan ya. Bisa memenuhi ekspektasiku akan keyboard seharga 100 ribuan. Kalau kalian tertarik, link pembelian udah aku taruh di kolom deskripsi ya. Oke, segitu aja videoku kali ini. Semoga video ini bermanfaat. Thank you for watching. Jangan lupa subscribe, like video ini jika kamu suka, dan tulis pendapatmu di kolom komentar di bawah. Sampai jumpa di video selanjutnya.